¿Alguna vez has notado que el ruido es inversamente proporcional al éxito? Que los que más presumen, a menudo son los que menos tienen que mostrar. Hoy, en el Rincón del Alma, vamos a descubrir el poder oculto de la humildad, a través de una historia que te revelará la sabiduría detrás de la discreción. Detente un momento y pregúntate, ¿qué pasaría si tu silencio fuera tu mayor activo? Abre tu mente, porque esta parábola te enseñará el arte del éxito silencioso. Hace mucho, mucho tiempo, en la majestuosa corte de un rey poderoso, vivía un ministro cuya sabiduría era legendaria. No había acertijo que no pudiera resolver ni problema de estado que no pudiera desentrañar. El rey no daba un solo paso importante sin escuchar primero su consejo. Pero, como suele suceder con el brillo, este éxito atraía la sombra. Las demás personas en la corte, envueltas en sus propios deseos de poder, sentían un profundo celo por la influencia del ministro. Creían que el camino a la cima debía ser ruidoso, visible y lleno de alardes. Y pronto encontrarían una forma de atacar el único punto débil que veían. Un día, en un momento de gran reunión, el rey se dirigió al ministro con una sonrisa que no llegó a sus ojos y le lanzó una bomba. Le dijo, «Eres muy inteligente, pero la verdad, ministro, es que tu hijo es muy tonto y no tiene sentido común alguno». La risa silenciosa de la corte se sintió como un puñal. El ministro, incómodo y herido en su orgullo, apenas pudo preguntar, «Su Majestad, ¿por qué dice eso? ¿Qué le hace pensar que mi hijo es un necio?» El rey, disfrutando de la atención, respondió, «Cada mañana cuando me encuentro con el pueblo en el mercado, tu hijo está allí. Y cada día le hago la misma pregunta. ¿Qué es más valioso, el oro o la plata? Y cada vez, sin falta, tu hijo responde que ¡la plata! Al oír esto, la corte estalló en carcajadas. El ministro sintió el peso de la humillación y sin decir una palabra, se retiró. La vergüenza impulsó al ministro a su casa. Con el corazón apretado, fue directo a su hijo. «¿Qué metal es más valioso, el oro o la plata?», preguntó con urgencia. El hijo, de forma serena e inmediata, respondió, «Padre, el oro». El ministro no lo podía creer. «Si sabes que el oro es más valioso, ¿por qué le das al rey una respuesta equivocada cada día? ¿Por qué insistes en decir que la plata vale más? Hoy toda la corte se ha burlado de mí», le recriminó. El hijo, con una calma que contrastaba con la angustia de su padre, hizo un gesto para que lo siguiera. El hijo lo llevó a su habitación y en un rincón abrió una pequeña caja de madera. El ministro se quedó sin aliento. La caja estaba llena, rebosante de monedas de plata. «¿Cómo conseguiste tantas monedas?», preguntó el padre, asombrado por este inesperado éxito financiero. El hijo sonrió, y en esa sonrisa estaba toda la sabiduría que la corte no podía ver. «Padre, estas son las monedas que el rey me da. Escúchame bien. El día que yo le dé la respuesta correcta y tome la moneda de oro, él dejará de hacerme la pregunta. Se acabará el juego y yo dejaré de recibir mi moneda de plata diaria. El rey se divierte con mi supuesta tontería y se va feliz. No quiero perder mi constante flujo de plata por el orgullo de tomar un solo oro». Al escuchar esto, el ministro ya no sintió vergüenza, sino un profundo orgullo. Comprendió que el éxito silencioso de su hijo era algo que solo una persona verdaderamente sabia podía apreciar. Aquí está la gran lección, amigo.
¿Cuántas veces dejamos de hacer lo correcto, lo inteligente y lo rentable, solo para satisfacer la necesidad de presumir? El hijo entendió que la ganancia constante supera el aplauso de un día. No importa que la gente te llame tonto, loco o te critique. Si sabes que tu estrategia es sólida, si estás construyendo tu crecimiento personal paso a paso y alcanzando tus propósitos, entonces el ruido de los demás no es más que una distracción. La gente suele llamar locos a aquellos cuya sabiduría no puede entender. Aprende a sonreír en silencio mientras acumulas tu verdadero tesoro. Hoy te invitamos a adoptar el arte del éxito silencioso. No vivas para impresionar a la corte. Vive para lograr tus metas. Si esta historia increíble te ha inspirado a cambiar tu enfoque y a valorar más tu paz interior que el aplauso fugaz, entonces este mensaje cumplió su misión. Dale me gusta a este video para que este mensaje de motivación llegue a más personas que necesitan dejar de presumir y empezar a construir. Y por supuesto, suscríbete a El Rincón del Alma y activa la campana. Únete a nuestra comunidad de buscadores de la sabiduría que entienden el verdadero valor de las parábolas para el alma. Nos vemos en el próximo video, donde seguiremos buscando las verdaderas lecciones de vida. Hasta la próxima, y recuerda, tomar el control de tu mente